ake i te tihi o te kiekie. Titiro whakatau ki ngā pākihi whakatekateka. Nā, i tū, ko tōna ingoa ko Te Hāpai Ō. Nā, mai i taua whakataukī, ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki muri. Ki muri. Āe. He aha te kaupapa o tēnei whakataukī? Ko he aha te kaupapa? He aha te kaupapa o taua whakataukī, Kate? Yeah, tōku pātai. Āe, tōku pātai ki a koe. Te whakataukī anō? Ko te amorangi ki mua, ko te hāpai ō ki muri. Ko te amorangi, ko hea te waiata? Oh, kāore au. Well, ko ia te amorangi, ko mātou ki mua. Ah. Te hunga tautoko. Ki a ia. Ko te amorangi, tōna tikanga ka hanga te wharenui, ko ia te amorangi. Ah. Āe. Kia ora. Ko tōna hoa, ko te hāpai ō. Oh, nē. So ka, ka whakaingoatia e koutou tērā whare nui, Amorangi, Te Aro, ā. Hei tautoko i te, i taua whakataunga. Ko ngā, ērā tangata e kawe nei i te kai, mā te, mā ngā amorangi, nē? Mā te ope tauā, te aha rānei. So kei hea te wāhi mō, mō te whare, whare nui? Tērā ta, taha o te, te whare. Ko te ō, he kupu anō mō te kai. Yes, I. To, I. He aha te hāpai? Te kawe, te hari, te, te pīkau, te aha rānei, te carry. Āe. To carry the food. Ko te hāpai ō. Te kawe i ngā kai. Ka tū ake i te tihi o te kiekie. Titiro whakatau ki ngā pākihi whakatekateka. Titiro whakararo ki. Tēnā koutou katoa. Ko Te Kiekie te maunga, ko Rākaia, ko Hakatere, ko Hekeao, ko Rangitata nā awa, ko Hakatere te marae, ko Te Hāpai Ō te wharekai, ko Te Amorangi te wharenui, ko Hinipāka te whare moe, ko Nā Tiritiri o te Moana nā Pae Maunga, Ko Tāne Pūrotu ahau. Tēnā tātou katoa.